Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin kumthah chibai kahin bolin, 2018 sunga isei ban uva, abana najom kit u hitin, hichea hi isei diu ahi ahile, hiche lai hi ana veleu chun, hiche lai tools a kijit hi isei diu ahin, hiche lai a hi ipi ham iti ahile, Shape Builder Tool akitin, Shape Builder Tools akitin, a shortcut ahi ahile chun Shift M ahin. Hiche chu phat masa video a chu hiche tobang logo shape dan khat in asei tauvin. Tunia isei diu ahi ahile, hiche tools mangcha a hi, hiche ipi a kijang ham, Shape Builder Tool hi ipi a kijang ham ti in asei diu ahin, aban le hiche lai interface hi ana veleu hen, amasapen in nabonuvin avejouse kumthah chibai kahin bolin, ikumthah man u jong anop ding katahsan in, hiche hi ana veu hitin, hiche tunia hi hiche tools hi iti jah ding ham ti in aseina diuva hi, ana veleu hen hiche hettheina dingin halkhat ga zoom u hitin, zoom ga bol tin aban le hiche ivet hiche chun hi achunga um soh kisum ahin, hiche hi thakhat sem thei ham ti hiche tools mangcha hi isei diu ahin. Hiche lai na vele chun hiche Shift M nameh ahile, hiche na mouse khu hiche tobanga khu hung doh ding ahin. Ahung doh jou teng le vele chun tua hi, hiche lai hi amasapen a, abona hi na select phot ngai ahi na. Abona na select phot ding, aban le hiche lai tools hi na lah ding. Aban le hiche vele chun nakohna sese khu ikhat pol jip jep ma um chu na, pol sitset na um hi a. Hiche hi, hiche toh, hiche nakai ahile, tua hi amani hi kimat ding ahi. Hiche lai kit na ahile, hiche lai nameh a, hiche lai nakai ahile, amani hi tua hi khat hita. Hiche tobanga nakai a, abon khatna, khatna um in, ahivanga na hitai ahile, hi akikai khalou a um in, hiche chu hitia hi bol ding ahin, hitia hi nakai ding, nakai sese chu part khatna um ding tina ahin, hitia hi nakai ding. Hiche parts hi thil poimo tah ahi. Ajeh chu thil project ho vel in sem phat le hiche ho hi hung poimo ahi jeh chun hetlou a poimo ahin. Hijeh chun hiche tools hi tunia hi ahin. Hitia hi nakai mat kei ding ahin, hoitah a vele chun hiche lai ho kikai khalou jong um ahi. Hiche ho jong khu hoitah a navetna nakai mat ding ahin. Aban le hitin ana kai phot u hitin, aban ban cha in sei diu ahin, phat masa in asei ma bang uvin logo semna dinga hi thil tampi tools ho hi het phot angai in, akhuti lou ahile chun iboi diu ahi jeh chun hiche ho hi khat khat na hung kisei ahin. Tua hi, hiche chengse hi ahin jou a chu khat khat na um ahin na, tua hi hiche abon thakhat ta chu. Abana kit na hi ana veleu hen, hiche pa hi Zubi kung type ma kisem ahin, a drawing vang chu hoilou maithei na. Hijongle hiche chu apoimo ahin, hiche lai tools hi iti kijah ham ti isei diu ahin, tua hiche jong hi click le chun vetang. Hiche achom chom ahi, a part chom chom ahi na. Khat khat na hung nalah doh thei ahin, ahinla hiche sese nasuhmat nom ahile, amasapen a hiche lai a selection tool a nache a, abona naselect phot ding ahi. Hitia hi naselect ding, naselect jou teng le hiche tools hi, Shape Builder Tool hi, hiche pen hi nalah a, hitia hi nakai ding ahi. Nakai ahile, nakai sese chu kimat ahi na. Hitia hi nakai mat. Hitia hi nakai mat jou teng le, abona hi part khat na um ding ahi tai na. Hitia hi nakai ding. Hilai a neocha cha um ho hi ahithei ahile, na zoom ding, na zoom a, na zoom jou teng le, na zoom nom ahile Control plus meh le chun hitia hung um ding ahin. Hitia hi nasuhtheng lou ahile, in jou le boi ding ahin. Project ham ipi ham khat nasem le, hitia hi hung um a, iti ham khat na nahei pa ngai le chun, project nasem chu aning khat ham khat ana hom maithei, ahilou le nadalhah um maithei. Hijeh chun hiche hoi hoitah a select bol a kaikhah teitei ngai ahi na, hiche ho sese. Hiche va neo chacha um, dot um ho hi abon a hi hoitah a nakaikhah lou ahile chun, anang mama chu naboi ding ahi jeh chun, hiche ho hi kaikhah teitei ngai ahi. A point khat jong nalha lou ding ahi. A point umna jouse hoitah a check bol in lang, zoom bol in lang, hoitah tah a nabol lou ahile chun na project chu defect hung che ding ahi jeh chun, hi, hung hi vele chun point sese ahin na, ahi. Ta chu. Akichai phat le zoom out bol in lang vele chun hiche part khat na um ding ahitai na. Hita chu kihi in aban le tua kit leu hen hiche langa hi. Hiche bang shape hi sem nom tate. Hiche bang shape sem go ta leu hen. Hiche laiya hi khat sim, example dinga kakoi in. Hiche va box khat, ni, thum, li, nga kikoi ahi in na. Box hitia chom chom a kijit ahi in, ahinla. Hiche hi, hiche tools mangcha a hitobang shape hi isem ding ham ti hi i vet kit diu ahi in. Hiche na dinga chu hiche hi khatvei na select phot ang in. Na select ding le hiche na select ding. Na select jou teng le, in jou a chu imacha mi alou a hitia hi ikai mat mat u ahi in. Tua ikai mat ding hilou in, isuhkhen diu ahi na, isuhkhen diu ahi jeh chun Alt na meh ding ahi. ALT kijit pen chu na meh ding, aban le na mouse khu vele chun minus point, tua hi plus point um ahi a. Hitia hi Alt na meh teng le minus point hung um in tin, aban le hiche lai na click ding, aban le hiche hung hi sumang u hitin, hiche hung sumang u hitin, hiche hung sumang u hitin, aban le hiche hung sumang u hitin, hiche hung sumang u hitin. Aban le tua hi Alt lha in lang hiche sese na suhmat ding ahi na. Hiche na suhmat na le tua hi hiche part khat na um ta chu. Na le, hiche part khat na um ta, aban le hiche va Alt cha soi in. Akhoh hi het theina dinga ga kisei ahi in na. Chulai chu halkhat in akhat kha ta jeh uva chu hita chu um ahi in. Na dei ahile chun hitia hi L na meh a, i khat, Control Z na meh ahile chun back a hung kit ding ahi in, hiche minus bol doh u hiten na. Aban le hiche hi merge bol kit in. Hiche jou teng le line khat la u hitin. Line khat, shift meh le chun jang kei a hung kikai suh in tin. Hiche a stroke pa hi sulen jep mai tin. Stroke hi 8 na koi u hitin, aban le among lang lum sah u tin na. Among lang alum jou teng le tua hi selection tool lan lang. Chulai kailut u hitin. Halkhat khin suh u hitin. Hitia na khin suh jou teng le, tua hiche toh hiche i merge ding ahi na. Ahinla hiche hi tua hi avetsahnan, hiche halkhat ga zoom kit u hitin. Hiche a tools lan lang, hiti hin kai go le chun hithei lou ahi. Ijeh inem iti a khat pa chu line hi na, hiche pa hi line hi a, hiche pa hi shape ahi. Hijeh chun ahithei lou jeh chun hiche a line pa hi khatvei na select phot ding ahi. Hiche na select ding, aban le hiche va object nga na che ding, aban le expand na bol ding ahi na. Expand bol in lang hiche va OK bol le chun tua hi fill hita chu. Akisuh ta chu na. Akisuh teng le tua hi ani ni a hi select in lang, hiche tools la kit in lang, hitin kaimat le chun tua hi vetang ki merge gam ta chu. Amaho hi line khat na um gam ta na. Hiche tobang a chu khat lang jong na bol kit thei ahi in. Tua hi hiche pa hi line pa select ding, object nga che ding, expand bol ding ahi. Expand na bol jou teng le hiche pa hi select in lang, aban le L meh in lang, selection hi na meh ding ahi na, selection na meh jou teng le L meh in lang, hilang a hung khat koi u hitin, hilang a hung khat koi u hitin, khat koi jou teng u le L meh kit in lang, chulai na koi ding khat, aban le L meh kit in lang, chulai a khat koi kit u hitin. Tua hi abon a i select diu ahi. Abon a na select jou teng le hiche lai option pa hi na meh kit ding. Tua hiche te hi na merge ding ahi na. Hiche sese na merge. Hichu khatna um ta chu. Amaho hi part khatna le. Part khatna um ta. Hiche pa ipi bol diu ham tile L meh kit ding. Noi mang kit ding ahi na. L na meh kit ding. Hitia hi na meh ding. Meh in lang tua hi zoom out bol le chun. Vetan. Hiche shape ma hung ta chu. Na, hiche shape ma hung kit ahi ta. Hitia chu kibol ahi in hiche chu tuni a hiche tools ajah dan halcha i ga sei nau chu hin tin. Shape builder tool na. Hiche chu mi khenkhat in hiche lai a tools ho hi ajah dan ahet lou jeh chun, akhenkhat chun hiche ho bou hi ajah ahilou le shape tool, hiche type tool ti ho bou ajah uva, adang ho hi ajah na ding he ji lou ahiuvin. Hijeh chun hiche ho sese i jil chai teng ule, thil jat dang bai sem ti chu i ga sei nom u hi hen lang na. Na, hiche chu tuni a, hiche tools jah a, iti hiche tools hi jah a, hiche ho hi sem thei ham ahilou le ipi lampang a kidang ham ti halcha, shape builder tool na i ga sei thei nau hiche chan chu hin tin, itiham khat na, na het mo ahilou le, na confuse na, na bol thei lou a um a ahile, hiche video noi a comment nan bol uva nin kidoh kit thei u ahi ti chu ka ga sei nom hin tin, akit teng le aban ban a tools ho atam vat tapoi na, adang ho tampi in jil chai u hitan, halcha bou vat tan, li le nga bou vat tan, hiche ho hi tua hi nicheng a in bol diu ahi in, kum lui banga chu kimang talou ding ahi in. Nicheng a hung kibol ding ahi phat na chu, hiche Kuki channel hi hoitah a subscribe na kibol a, software hiche Illustrator a kona logo sem dan ahilou le, thil design dan, project sem dan ho na het nom ahile, hiche video hi ana ve jing le chun, nangin jong phatchomna na nei ding ahi ti chu ka tahsan in, tuni i sei thei u hiche chan chu hin tin, tuni Kuki channel ve jouse nabon uvin, ka kipana kahin phong kit in ahi, ka kipah e. Nabon uvin kum thah chibai.